Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le awˬ lawˉ peu te taw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ daꞈ le k'oˆ maˍ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh awˬ nyiˇ taw teˇ taw k'o, mvuhˇmiˬ Saˍtanˍ htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawˉ peu liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ g'aw shaˍ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍriˍ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 14. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍriˍ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 14. Yawˇ hui ngaˬ geh bon lawˬ leh, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, ngaˬ yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ taˍ kawˍ ve 250 hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chi April ha pa 19 nyi te leh awˬ hk'e 25 nyi hk'a gaˬ liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ te ve yoˬ le. Chi teˇ hkui te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ shehˆ nyi gaˬ-oˬ ve naˉ le liꞈ hpu g'aw chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'e ngaˬ hui liꞈ hpu chi g'aw ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui taˍ maˍ daˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ taˍ maˍ daˆ Donald Trump yawˇ kaꞈ g'aw tuˬ ve yoˬ ce le. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw peuˬ ve naˉ neˬ yawˇ awˬ hk'e yaꞈ puiˉ ngaˬ hui geh awˬ k'o le April ha pa 21 nyi le, teˇ hkui April ha pa 21 nyi 8 naˍ riˍ 49 miˬniꞈ gaˬ peuˬ le ngaˬ geh awˬ. Hk'e k'o, taˍ maˍ daˆ yawˇ g'aw ve awˬ mvuhˇ hpeuꞈ yaꞈ sheh 6 naˍ riˍ leh 7 naˍ riˍ awˬ kaꞈ awˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ g'a nyi sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a leh nawˬ hui aꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ le. Taˍ maˍ daˆ yawˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh le 1776 hk'awꞈ htaˇ taˍ kawˍ taˍ ve yoˬ ce. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ kawˍ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, taˍ maˍ daˆ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha shiˍ yonˍ ve chaw, teˇ hpaˍ k'o hk'e leh maˇ yonˍ ve chaw, oˇ hk'e uˉ peunˍ ve aꞈ pa taw leh le mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ taˍ maˍ daˆ chi yawˇ kaꞈ le G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le G'uiˬsha tcuh ve kanˉ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve tehꞈ yawˇ kaꞈ shiˍ a laˇ ve le. Awˬ lawˉ peu yawˇ taˍ maˍ daˆ 2017 hk'awꞈ htaˇ taˍ maˍ daˆ teˇ pawˆ hpehꞈ jaw ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ k'o, tcuh caꞈ yawˇ kaꞈ bon hpawˇ hk'e taw taw uˉ shaˉ maˇ piˇ le. Bon hpawˇ hk'e taw taw awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ leh yawˇ oˇ mehˇ keu tuˬ ve awˬ pon shu aꞈ k'oˆ maˍ htaˇ yawˇ aꞈ shu naˆ hk'awˇ bawˆ piˇ ve le. Yawˇ chi hk'e hpfuhˇ a leh chaw naˍ paw aꞈ heuˆ e ve oˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ shiˍ la ve le. G'uiˬsha yawˇ aꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve tehꞈ shiˍ leh awˬ hk'e leh leuˉ leh leuˉ leh G'uiˬsha yonˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ bon yaˇ teˇ g'uiˬ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hui k'ai leh ga piˇ ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehˇ peu leh ca ga tcuh ve teˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ oˇ hk'e te la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ le chi 250 hk'awꞈ taˍ kawˍ ve 250 hk'awꞈ biˇ tuˬ biˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ bon hpawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ paˇ ve hk'a peu-eˬ g'awˇ paˍ chi awˬ le chi liꞈ hpu taw awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te leh awˬ hk'e oˇ ve hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ liꞈ hpu daw chi ve aꞈ g'aw chehˇ ve awˬ hk'e leh hk'aˬ nyi g'aˇ le k'oˆ k'o, 475 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce. 475 g'aˇ le chi teˇ hkui g'aw chehˇ a ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ naˉ neˬ le hk'e k'o, yawˇ hui oˇ yawˇ hui awˬ ti te g'a kuiˬ awˬ naˉ neˬ le liꞈ hpu g'aw kuiˬ awˬ suhˍ nyi hk'a gaˬ April ha pa 19 nyi te leh 25 nyi k'o hk'a peu-eˬ suhˍ nyi hk'a gaˬ g'aw tuˬ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o, chi ve a ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ loˆ dawˬ ve oˇ kaˬ htaˇ Mike Johnson kaꞈ g'aw tuˬ ve yoˬ ce. Taˍ maˍ daˆ kaꞈ g'aw tuˬ ve hk'e k'o, taˍ maˍ daˆ Donald Trump g'aw tuˬ ve liꞈ hpu taw hk'aˬ ve teˇ taw a leuˆ piˇ a le k'oˆ k'o le, chi nyiˇ Raˍzaˍvaˍriˍ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 22 ce, nyiˇ Raˍzaˍvaˍriˍ ka naˉ uiˍ ve 7, nyiˇ Raˍzaˍvaˍriˍ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 11 te leh 22 le G'uiˬsha Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ le oˇ hk'e oˇ ve htaꞈ taˍ maˍ daˆ Donald Trump g'aw ve yoˬ ce le. Hk'e te leh awˬ chi ve awˬ hk'e oˇ ve yaꞈ shehˇ htaˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve le liꞈ hpu taw 14 awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkeh kaꞈ g'aw hk'e dawˇ cawˇ ve, ngaˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve liꞈ hpu taw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi သမ္မတ g'aw tuˬ ve g'aw tcuh ve liꞈ hpu taw chi htaꞈ le nawˬ hui kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve k'o k'awꞈ g'a nyi le. Tcuhˉ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kaꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi Aˍmeˍriˆkaˍ ngaˬ hui a sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu taw chi ve awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve pa taw leh le ngaˬ hui G'uiˬsha bvuhꞈ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ na yuˬ leh nawˬ g'aꞈ te k'o awˬ hk'e leh nawˬ awˬ bon shiˉ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ သမ္မတ Donald Trump chi oˇ yawˇ သမ္မတ hpehꞈ leh awˬ hk'e caˇ ceˬ ve k'oˆ ve le liꞈ hpu teh laꞈ sheh liꞈ hpu hk'oˆ teh leh g'a hkanˍ ve naˉ ne le oˇ ve yawˇ awˬ e chi yawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve liꞈ hpu taw ce le oˇ ve liꞈ k'oˆ ve htaꞈ yuˬ leh yawˇ hkanˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ သမ္မတ yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ chi ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi aˬ htoꞈ ma te leh uiˍ la mvuh la le k'oˆ k'o hk'e leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ yawˇ hui liꞈ hpu taw hk'aw ve htaꞈ yuˬ-a ve ceˇ. Oˇ ve liꞈ hpu awˬ hkuiˉ peuˍ teh-a ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui dawˬ laˬ hpu, ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ dawˬ laˬ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ le, oˇ awˬ moˇ ehˉ-a taˍ leh awˬ chi 100 dawˬ laˬ, teˇ pehˇ teˇ pehˇ-a taˍ leh awˬ hk'e 10, chi ve awˬ hk'e 10 pehˇ law le, 10 pehˇ ve chi hiˉ chi nyi oˇ ve, hk'e k'o 100 dawˬ laˬ ve le chi awˬ hk'e leh 20 dawˬ laˬ ve hk'aw, hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh hpu teˇ maˬ le le-a kaꞈ mehˍ le, hpu baꞈ teˇ maˬ le le-a kaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ le k'oˆ k'o, In God We Trust k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve, ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ k'o, ယုံကြည်ကိုးစားခြင်း k'oˆ-a naˉ le maˇ hkawˇ k'o, 20 dawˬ laˬ ve awˬ hk'oˆ k'o le, In God We Trust awˬ hk'oˆ hk'e te bvuhꞈ ve teˇ, 1 dawˬ laˬ ve aꞈ kaꞈ bvuhꞈ ve, 5 dawˬ laˬ ve aꞈ kaꞈ bvuhꞈ ve, teˇ pehˇ ehˉ teˇ pehˇ ehˉ ve teˇ maˬ le le aꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ-a ve le. Liꞈ hpu oˇ ve bvuhꞈ ve hk'e k'o, chi Democratic awˬ moˍ taˆ la ve le. A nyi hk'awꞈ htaˇ သမ္မတ Joe Biden awˬ moˍ, သမ္မတ Obama awˬ moˍ chi yawˇ hui chi Obama k'o Muslim oˉ k'oˍ pui ve, Joe Biden k'o chi Catholic oˉ k'oˍ pui k'oˆ kaꞈ Catholic kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ oˉ k'oˍ maˇ pui ceˇ. Chi oˇ hk'e te-a pa taw leh yawˇ hui awˬ moˍ chi, chi liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ-a ve chi ve aꞈ kaꞈ yuˬ baˬ gaˇ ve ceˇ. Hpu hk'oˆ bvuhꞈ-a ve le, In God We Trust k'oˆ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ a sho-eˬ htaˇ kaꞈ taˍ chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ aꞈ taˍ kawˍ paˍ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh bvuhꞈ-a ve aꞈ pa taw leh awˬ liˇ uˉ beˬ deˬ hk'a dehꞈ te leh keu-a ve aꞈ pa taw leh yawˇ hui yuˬ baˬ maˇ g'a ve naˉ ne le oˇ hk'e ve. Hk'e k'o, chi Aˍmeˍriˆkaˍ dawˬ laˬ hpu chaw teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ yehˇ g'a ve le, yehˇ g'a ve. Chi teˇ hkui hehˆ paˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ hui hpu-a, chi naˍ maˇ teˇ vuiˬ k'o yawˇ hui hehˆ paˍ hpu tiˉ g'a yehˇ ve k'oˆ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ dawˬ laˬ hpu-a maˇ yehˇ gaˇ k'oˆ kaꞈ oˇ hk'e yawˇ hui hehˆ paˍ hpu-a tiˉ yehˇ tuˬ ve aꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ leh yawˇ hui te maˇ g'a law le. Yawˇ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ g'uiˬ tuˉ k'o yehˇ g'a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ laiˉ miˬguiˬ hk'oˆ yehˇ maˇ g'a sheˍ naˉ ne le. Hk'e kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ dawˬ laˬ hpu k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ dawˬ laˬ hpu yuˬ k'ai yehˇ g'a ve le. Htaiˇ miˬ awˬ k'ai kaꞈ yehˇ g'a ve, hk'aˬ teˇ miˬ awˬ k'ai kaꞈ yehˇ g'a ve le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve hpu Aˍmeˍriˆkaˍ yehˇ maˇ g'a le. Htaiˇ miˬ awˬ ve hpu Aˍmeˍriˆkaˍ yehˇ maˇ g'a. Oˇ hk'e, hk'e k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Aˍmeˍriˆkaˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ-a ve le. Yawˇ hui ve hpu baꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ le G'uiˬsha ve awˬ meh bvuhꞈ keu taˍ ve aꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ dawˬ laˬ hpu htaꞈ yehˇ g'aˇ hteꞈ yehˇ chehˇ sheˍ, yehˇ g'a ve naˉ ne le teˇ mvuhˇmiˬ le lo k'ai yuˬ k'ai kaꞈ. Hk'e k'o, hk'e k'o hk'e leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi yawˇ hui liꞈ hpu Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui le mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ သမ္မတ taˍ leh liꞈ hpu g'aw chehˇ ve k'oˆ ve chaw, neˉ hui mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui dawˇ law kuiˬ oˇ teˇ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ hui liꞈ hpu chi ve awˬ g'aw ve chi awˬ shehˆ maˬ cawˬ ve ceˇ le. Dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh a htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hto tcuh piˇ ve ceˇ, hto piˇ ve naˉ, to declare scripture over America ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, to honor God's word publicly ceˇ mehˍ le, to honor God's word publicly. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw chi ma ve g'uˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo g'aw ve ceˇ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, to call the nation back to truth k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'uiˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le k'awꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon kuˬ ve liꞈ hpu kuˬ piˇ ve ceˇ le. Mvuhˇmiˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ tuˬ ve awˬ pon le, chaw လူ့အခွင့်အရေး awˬ hk'oˆ huˉ yeˬ ve maˇ heˆ, chaw yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw hk'oˆ huˉ yeˬ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ tuˬ ve awˬ pon k'oˆ piˇ ve, oˇ ve kaꞈ dawˇ law kuiˬ te ve awˬ pa taw leh g'aw ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, just say hi, mommy friend. Mommy ပြောနေလေ။ ကဲ hi လုပ်ပြီးတော့ ဖုမိုး ဖုမိုး ngaˬ yaˇ miˇ Phoebe k'oˆ ve chaw ca awˬ e tawˇ yaw chehˇ ve, awˬ e tawˇ yaw chehˇ ve, yawˇ hi ca te la ve k'oˆ leh chaw, sorry mehˍ yaˇ chi. Oˇ ngaˬ awˬ bawehˇ k'o yehˬ miˉ hoˆ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ bawehˇ yehˬ miˉ hoˆ maˇ g'a leh yawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh a tcuhˉ yeˬ hkanˍ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o le, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, liꞈ hpu g'aw ve chi ve lehˬ le, ngaˬ hui သမ္မတ peuˬ laˬ ve သမ္မတ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ te jaw ceˇ mehˍ le. Chi hk'e k'o ngaˬ hui meˬ ha pa 17 nyi a k'o lehˬ teˇ pawˆ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw bon lawˬ ve awˬ nyi k'oˆ leh k'awꞈ taˍ, bon lawˬ ve awˬ nyi shawˍ leh le mvuhˇmiˬ, chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'oˆ bon lawˬ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ teˇ nyi kaꞈ suhˉ nyi aꞈ cawˇ ve law le, meˬ ha pa 17 nyi chi awˬ hk'e leh hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shiˍ shiˍ le သမ္မတ yawˇ hui hawˉ yehˬ hk'aw te leh lawˬ naˍ chi teˇ hkui hk'e le naˉ neˬ le bon lawˬ ve awˬ nyi k'oˆ leh taˆ maˇ ve chi peuˬ laˬ htaˇ ve သမ္မတ teˇ g'uiˬ kaꞈ chi hk'e le maˇ taˆ maˇ jaw mehˍ le. Chi hk'e bon lawˬ ve awˬ nyi k'oˆ leh chi hk'e taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve kaꞈ maˇ te jaw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ သမ္မတ Donald Trump chi teˇ hkui k'o hk'e leh maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ neˬ le Iran leh, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve chi maˇ hpehˇ k'ehˆ law le သမ္မတ hpehꞈ ve hk'e ve awˬ pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ chehˇ ve yoˬ le. သမ္မတ G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ leh awˬ hk'e, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a tuˬ, yawˇ dawˇ cheˆ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw dawˇ cheˆ g'a tuˬ ve awˬ pon, yawˇ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tuˬ ve awˬ pon a shaꞈ hiˉ chi hk'awꞈ gaˬ la-oˬ ve awˬ pa taw leh le, g'a nuˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Democrat teˇ awˬ moˍ k'o yawˇ a shaꞈ kaꞈ mawˇ-oˬ, chi teˇ hkui k'o tawˇ teˇ ceuˬ yaw, shawˉ k'o tawˇ teˇ ceuˬ yaw ve k'oˆ leh, chaw mawˇ la-oˬ ve leh chi hk'e ve a naˍ cawˬ ve hkawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e Democrat teˇ awˬ moˍ yawˇ aˉ yaˇ yuˬ ce tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ jehˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o te maˇ g'a le. Chi peuˬ aˉ ve 10 hk'awꞈ hpaˆ hk'e htaˇ kaꞈ yoˬ hehˉ le သမ္မတ chi ve aꞈ le G'uiˬsha ve prophet G'uiˬsha yehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ TV hk'aw သမ္မတ Donald Trump chi peuˬ laˬ htaˇ TV hk'aw oˇ ve yawˇ chi သတင်းစာသား ကြော်ငြာပါ oˇ shu aꞈ na nyi yaw hk'awꞈ ve teˇ g'uiˬ te piˇ ve le. Chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve TV hk'aw စာသား ကြေညာပါ naˉ neˬ le oˇ hk'e te jaw ve. Hk'e te leh saˍ laꞈ oˇ ve teˇ haˉ TV nyi chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma, TV nyi chehˇ leh သမ္မတ Donald Trump chi စာသား ကြော်ငြာ shu aꞈ naꞈ uˉ te oˇ ve aꞈ တွေ့ဆုံမေးမြန်း ve k'o naˉ neˬ le oˇ hk'e le teˇ g'uiˬ te piˇ ve aꞈ g'a mawˬ leh သမ္မတ Donald Trump ve awˬ ha tawˆ la htaˇ G'uiˬsha chi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ aꞈ tawˇ yaw laˇ ve ceˇ saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ oˇ ve aꞈ le. Hk'e te leh chi ve hpaˇ lehˬ Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ bon lawˬ ve ceˇ saˍ laꞈ oˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ oˇ hk'e k'oˆ peuˬ leh awˬ သမ္မတ a shu hpehꞈ la le k'oˆ k'o, သမ္မတ Obama hpehꞈ la ve peuˬ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e naˉ neˬ le peuˬ leh, oˇ maˇ hk'aˬ, G'uiˬsha meh hk'aˬ htaˆ leuˆ yuˬ a ve naˍ k'oˆ leh peuˬ leh awˬ hk'e, 2017 hk'awꞈ le သမ္မတ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, yawˇ chi awˬ sha hteˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. သမ္မတ Donald Trump chi yawˇ hpu k'oˆ ve awˬ yawˇ cawˬ ve le peuˬ laˇ ve teˇ pawˆ htaˇ kaꞈ သမ္မတ oˇ ve ha pa hpfuhˇ maˇ yuˬ le, yawˇ ha pa hpfuhˇ shu piˇ ve ha pa hpfuhˇ maˇ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ yuˬ k'o maˇ hpehꞈ ve a pa taw leh 1 dollar ceh yuˬ ve k'oˆ ve g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui သမ္မတ le yawˇ awˬ hk'e leh hpu aꞈ heuˆ gaˇ leh awˬ meh bvuhˬ gaˇ leh te maˇ heˆ le. G'uiˬsha yawˇ aꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve a pa taw leh le, သမ္မတ Donald Trump hpehꞈ la, yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ hpehꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi ve, chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo maˇ leuˇ leh le, chi teˇ hkui သမ္မတ lonˉ awˬ to te leh awˬ hk'e chi liꞈ hpu taw chi ve aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te leh awˬ hk'e leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ g'aw ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ kaꞈ leuˉ leh awˬ hk'e te cawˇ jaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ve hk'aˆ lawˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve laˇ, maˇ heˆ leh nawˬ hk'aˆ lawˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve laˇ, maˇ heˆ leh yaˇ fiˍ yaˇ maˆ paˍ maˇ la ve laˇ, naˬ gawˬ ve naˬ beuˬ teˇ g'uiˬ gaˬ la ve laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ a laˇ k'o, nawˬ hui le aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, nawˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bon yehˬ lo hpoˆ taˍ leh teˇ geh caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ g'a k'o, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ ce g'a kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ chi hk'e le teˇ geh hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ g'aw nyi le, chi nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 11 te leh awˬ hk'e leh 22 hk'a gaˬ g'aw le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai ve teˇ taw ehˉ htaꞈ k'awꞈ g'aw gaˇ. Yawˇ hui ngaˬ geh bon lawˬ leh a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, ngaˬ yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ puiˉ leh, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ tuˬ yoˬ ce le. G'uiˬsha ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ce, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ ce. Peuˬ leh yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ kaꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ကတိတော် le, promise, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a laˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh shehˆ hiˉ hpaˆ cawˬ ve ce mehˍ le. Ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ, nawˬ hui na yuˬ k'o, nawˬ hui chi hk'e te k'o k'oˆ leh, oˇ hk'e le ve ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve ce mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui te cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui hk'aˆ hk'aw hk'aw kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te leh awˬ hk'e hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ g'aw g'a k'o kaꞈ g'aw le. Nawˬ hui le maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui leuˆ yuˬ taˍ leh awˬ hk'e te hk'aˬ teˇ g'aˇ k'o hk'aˬ ve teˇ ve dawˇ g'aw k'oˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui teˇ geh le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ le ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ piˍ la pa la tuˬ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ ce leh, ceˇ caꞈ awˬ moˍ teˇ g'uiˬ teˇ geh pawˇ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ le ngaˬ hui bon yaˇ teˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ pehˬ daꞈ leh deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ hk'aˇ maˇ heˆ-oˬ le. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ hpehꞈ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh bawˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ piˇ, yawˇ hui ve mehˆ suhˍ, yawˇ hui ve co ha mehˆ suhˍ, co ha naˍ paw, co ha nyi ma suhˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw hoˆ tiˍ a ve a pa taw leh yawˇ hui mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ. Yawˇ hui aˉ yaˇ uiˍ gaˇ ve, yawˇ hui hpu caw gaˇ ve, awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve ceh tiˉ yawˇ hui nyi ma hk'aw cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve mehˆ, G'uiˬsha awˬ ha hpu mehˆ suhˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu le yawˇ hui ve mehˆ suhˍ, yawˇ hui ve naˍ paw, yawˇ hui ve nyi ma suhˍ htaꞈ hpaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ la ve maˇ k'oˆ, bon hpawˇ suhˉ hpawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ zuhˬ chaweh k'ehˬ chaweh ve a htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha hpaw piˇ tuˬ ve, yawˇ hui ve mehˆ suhˍ htaꞈ G'uiˬsha hpaw piˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ le. Neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ lawˬ hkawˉ piˇ le. Yawˇ hui aˉ yaˇ cawˬ a laˇ k'o, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ heuˆ ve laiˉ ceuˬ Oˇ hk'e te ve kaꞈ yawˇ hui chi yawˇ hui ve nyi ma hk'aw neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ ti yuˬ leh te ve a pa taw leh bon lawˬ piˇ le, g'aˇ hteꞈ bon lawˬ piˇ. Nehˉ hui laˇ oˬ yaˇ awˬ hoˉ awˬ na teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ ma mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ na, nawˬ hui ve hk'aˆ sheh awˬ hoˉ awˬ na teˇ g'uiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve teˇ caoˬ saˍ laꞈ, teˇ caoˬ saˍ laꞈ ma te leh awˬ hoˉ awˬ na teˇ g'uiˬ awˬ pon nawˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ sheˍ le. Hk'e ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˆ law teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh naˆ le. Nawˬ hui laꞈ hk'aˇ ca nyi tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hui hk'aˆ chi hk'e hpehꞈ la ve le, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ caˇ paˍ maˇ la ve, te caˇ meuˬ caˇ ve kaꞈ faˆ ngaˆ caˇ peu eˬ ve chi hk'e te a laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha geh awˬ hpfuhˆ k'awꞈ la leh bon lawˬ tuˬ lawˬ hkawˉ tuˬ ve ceh tiˉ nawˬ hui loˍ ve yoˬ. Hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, nawˬ hui ve mvuhˇmiˬ, nawˬ hui ve hk'aˆ law, nawˬ hui ceˇ caˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la mvuh yaˇ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ peu teˇ taw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chaw kaˬ lo jehˇ shaˍ le. Peuˬ leh awˬ hk'e nyiˇ taw teˇ taw mvuhˇmiˬ sa taˇ htaꞈ le, mvuhˇmiˬ sa taˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ leh Iˍlaˍ bawˆ daꞈ ve maˇ miˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn le, sa taˇ lehˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇmiˬ sa taˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ cawˇ ve shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ le. Nawˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ na g'a k'o, Laˇ huˍ saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ chaweh bon hkawˇ maˍ laˇ oˬ le. Saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ hk'e k'o, maˇ hkawˇ na g'a k'o maˇ nawꞈ, maˇ hkawˇ, Htaiˇ hkawˇ na g'a k'o Htaiˇ hkawˇ, Kaˇlaˇ hkawˇ na g'a k'o Kaˇlaˇ hkawˇ, teˇ nyi ve bon maˍ hk'aˇ teˇ pfuhꞈ maˇ na k'o hk'e leh nawˬ taˇ zuhꞈ e le. Hk'a dehꞈ 10 miˬniꞈ 15 miˬniꞈ maˇ k'oˆ, bon maˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ na leh awˬ g'aˇ yuˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ maˇ heˆ k'o, neˇ haiˬ chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi caˇ nyi leh nawˬ hui htaꞈ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ ve awˬ pon g'aˇ hteꞈ caw nyi chehˇ ve ceˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ le ngaˬ hui awˬ yanˇ taˇ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na leh a shaꞈ teꞈ tehꞈ chi hk'e maˇ ceh awˬ lawˉ peu teˇ taw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Peuˬ leh nyiˇ taw teˇ taw k'awꞈ ngaˬ k'awꞈ hoˆ a leh k'awꞈ taˆ la mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ le bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ.